Que deviendra mon cœur desserti de ton amour? Ne breloque dans cet au souvenir le vestige qui est la vivait du passé, ne vaut que son pesant d'or au plateau de la balance. Et pour t'avoir tant aimé, enchâssé dans ton étreinte, ce cœur que tu désavoues ne se rajeunira pas de l'or dont il est usé. Ébauche d'un départ définitif. Encore un autre printemps, une nouvelle débâcle. Le fleuve pousse à la mer, l'épaisse couche de glace de long hiver engourdi. Tel, avivé, repousse à ses pieds le convalescent des draps habités d'angoisse. Comme sa forme mobile, jamais repus d'avenir, je sens de nouveau monter avec le flux de ses eaux l'ancienne peine inutile d'un grand désir d'évasion. Et mon cœur est au printemps, ce port que des fumées en deuil. Mais je n'ai pas accepté d'être ce désemparé qui regarde s'agrandir à mesurer la distance, un vide comblé d'espoir. Je ne serai pas toujours celui qui aurait fait l'inverse de la jetée vers sa chambre où règne la conscience d'un univers immobile. Les câbles tiennent encore aux anneaux de fer des quais. Laisse-moi te le redire, ô toi, l'heureux qui s'en va. Je partirai moi aussi. J'enregistrerai sur le fleuve la décision d'un tel sillage qu'il faudra bien, le golfe atteint, que la parallèle des rives s'ouvre comme deux grands bras pour me donner enfin la mer. Un port. Pourtant, je me souviens encore de ce petit port au couchant où mon rêve a voulu se plaire. Les filets tendus pour sécher sur les quais dans les matures vieillissaient le fond de la crique comme des toiles d'araignée. Des barques arrivées du large mouillaient le long de la jetée sans casser leur ligne de fil, pareil à un membre transi, trop engourdi pour se détendre. Tous les marins laissaient alors dormir au plus profond des cales les rapaces désirs du gain que font surgir dans tous les cœurs les marées montant à l'aube. Et c'était le meilleur d'eux-mêmes que berçait lentement ce soir les roulements d'eau des misaines. Et dans le jour s'affaiblissant où s'allumaient les feux des phares, j'entendis tomber, goutte à goutte, du campanile de la ville, le trop-plein des sons alourdis d'une heure lente et déjà vieille.
les phares. Tournoiement des feux des phares, au fond d'un soir de départ, où s'emplit d'ombre un vide immense. Tournoiements alternatifs des phares sur l'horizon, relevés dans le lointain des distances douloureuses. Oh, le beau rêve effondré, que broient des meules d'angoisse. Dans les phares, ces moulins dont tournent les ailes lumineuses dans la nuit. Oh, le beau rêve effondré que j'harmonisais jadis dans un chant crépusculaire. Extase triste, pourtant, d'un amour proche de la peine, espoir des choses lointaines. Revivre pour mieux mourir, ce passé déjà si loin, où s'exultait la hantise d'un départ définitif. De la plus haute falaise, je regarde dans la nuit d'autres phares sabrer l'ombre. Le brouillard. Le brouillard solidifie l'air et nous recouvre sans issue en d'oppressantes voûtes froides. La distance qu'on a vu croître et que mesurait le sillage vient de sombrer au bout des yeux. Et le bastingage a marqué le rond-point qu'assiège en exergue l'inutile espace insondable. Je sais que d'autres paquebots, dissimulés dans le brouillard, sortent du golfe vers la mer. Et du fond de l'espace, j'écoute leurs graves cris alternatifs monter dans le ciel obscurci. Et dans ces tristes et froids matins, par-delà l'opaque brouillard, j'entends, aux confins du pays, lancer aux stures de l'exil, l'inutile appel éploré des sirènes d'un sémaphore. Ode. Pour une voile que la brume efface au tableau de l'azur, pour un nuage au firmament dont se décolore la mer, pour une côte où brille un phare, pourquoi la plainte nostalgique, puisqu'à l'horizon le silence a plus de poids que l'espace? Si le reflux de la marée oublie des voiles dans un port, pourquoi le grand désir du large et pleurer l'impossible sort? Tes yeux garderont du départ une inconsolable vision, mais à la poupe s'agrandit le désespoir et la distance. La nuit que ton âme revêt s'achemine vers le couchant, voir l'horizon s'effondrer ce que peut le jour d'illusion. Et c'est bien en vain que tu greffes sur la marche irrémédiable de la nuit vers le crépuscule
le renoncement de tes gestes. Le meilleur bruit au bout du jardin, comme l'orée d'une forêt, et le vieux port allume au loin l'alignement de ses lumières. Qui vient de dire ce que vaut à l'horizon le jour enfoui, comme un bivouac sans relève, et le rêve qu'édifie l'ombre. Et si la lampe qu'on éteint fait retomber sur tes yeux clos une plus obscure paupière, si l'ombre fait surgir en toi, comme le feu d'un projecteur, une connaissance plus grande encore de la solitude, que peux-tu espérer de l'aube? Et les matins garderont-ils, dans l'espace où le phare a tourné, une trace de ces rayons inscrite à jamais dans l'azur? Pour tes longues veillées stériles, voudrais-tu l'aube moins pénible, glorieuse issue dans la lumière de ce que la nuit vient de clore? Moment. Sur le mode d'anciens poèmes chinois, l'aube encadre un paysage au châssis de la fenêtre. La lumière absorbe l'ombre, elle solidifie le volume de la chambre. Je suis au petit début imprécis d'une journée que la pendule tapote doucement comme une glaise pour lui faire un avenir. Le grand silence m'enclôt comme en une serre chaude où ma peine doit mûrir. Il ne se peut pas que j'aie attendu l'aurore en vain. Il faut qu'il y ait, pour moi, le commencement aussi de quelque chose. L'averse tombe sur le toit. Ma chambre sonore s'emplit d'une rumeur d'applaudissements. Avec le jour qui diminue, la lampe grandit et m'atteint. Je suis subitement confus, comme laissé seul et hué. Et moi qui avais espéré trouver le crissement de joie, les pétillements de la pluie ont grignoté tout le silence dont mon rêve s'était parqué. L'horloge cogne sur le silence et le cloue par petits coups à mon immobilité. Rien n'est plus de l'extérieur, ici que la nuit d'ailleurs, la nuit dans le corridor où ma lampe allume, espace ouvert d'une porte. Des pointes d'ombre persistent attachées aux encoignures. On dirait des découpures, des nuits encore plus vraies que la lampe a oubliées. Je sais que le jardin vit par plus de détails ce soir qu'en l'oppression de la chambre. Sur l'étang ridé au vent, la lune a longé ses brous comme un peuplier d'argent.
mesure est pleine. L'horloge rend compte autant de toutes les heures qu'on lui a confiées. L'horloge sonne et fait sa caisse. La nuit referme ses portes et tous les clochers relèvent au loin les distances. J'écoute mon cœur battre au centre de ma chair. Le petit kiosque est rond. Il est allumé par les milieux et la nuit, autour colle aux vitres comme une noirceur dessus. Et j'écris dans le kiosque, lanterne géante qui aurait beaucoup fumé. Parqué en mon rêve, je suis bordé de silence. Ainsi que des notes noires dans une portée. Les oiseaux sont immobiles sur les fils de la clôture au bout de l'allée. Ma voix les a fait fuir. Qu'importe l'essor, leur chanson était trop gaie pour toute la peine dont se gonflait mon poème. La poussière est sur la route, une cendre chaude où ma marche s'enregistre. Au pied des grands arbres, l'ombre est endormie en rond. Le soleil chauffe la plaine, l'air chante là-haut dans les fils télégraphiques. Comme une eau qui bout, l'air chante sous le soleil. Les pas que je fais en plus, ceux hors de moi-même, depuis la forme du banc, la forme allongée du banc vert sous les lilas, et sous les chocs de mes pas dans l'allée du parc, je me désarticulais, pareil à la caisse qu'on fait rouler sur ses angles. J'avais perdu mes limites, fondu que j'étais avec l'épaisseur de l'ombre. Comme c'est pareil, ouvrir ou fermer les yeux. Mais le couloir s'alluma. Ma chair oubliée se crispa, soudain touchée. Une aiguille claire, un rayon par la serrure.
le vieux piano garde enclos, comme une momie, l'accent de ton cœur brisé. Oh, la chanson triste dont s'est habituée ma peine. Triste chanson obstinée à tous les refrains de mes plus profondes joies. Momie éternelle que tu as scellée en moi. Je voudrais être passeur, aller droit à ma vie sans jamais plus de dérive, soumis à la force égale de mes deux bras. Je voudrais être passeur, ne plus fuir la vie, mais l'accepter franchement, comme on donne aux rames la chaleureuse poignée de main. La lampe casquée pose un rond sur l'écritoire. Une assiette blanche. Et j'attends l'aurore du premier jour de sa mort. Déjà, se peut-il? L'aube éveille les coqs, et tous les coqs, à leur tour, réveillent le bedou. L'aube prend la lampe au pavé des pas pressés. La première messe. Au milieu de la rivière, les bras du passeur firent remuer, au loin, des arbres. Je vis ta maison toute blanche sur la côte. On l'aurait cru chaste alors, dans son toit de chaume bien peigné. Et puis les stores, les paupières baissées sur les fenêtres de face.
Le phare, comme un moulin dont tournent les ailes, lumineuses dans la nuit, broyait en mon cœur un grand désir effondré. Là, d'attente prolongée, sans plus rien d'espoir, j'ai regagné la falaise. Je revis la mer, d'autres phares sabraient l'ombre. Le soir pense dans son ombre comme des yeux clos. Des pensées tristes lui naissent comme des hiboux. J'avoue la nuit à l'attente. Premier quartier de la lune. Son disque d'argent qui vient de planter au soleil, soudain réveillé. Le beau disco-ball antique. Pour endormir mon chagrin, je me dis des contes. Un jour, un pauvre bossu, pour cacher sa bosse, portait un sac sur son dos. De petits gabrailles encore. Dieu, te tairas-tu? Le bromure était vanté. Les vieux chagrins braillent à réveiller les voisins. Le retour de l'enfant prodigue. Ouvrez cette porte où je pleure. La nuit s'infiltre dans mon âme, où vient de s'éteindre l'espoir. Et tant ressemble au vent ma plainte que les chiens n'ont pas aboyé. Ouvrez-moi la porte et me faites une aumône de la clarté, où j'ai le bonheur sous vos lampes. Partout, j'ai cherché l'introuvable. Sur des routes que trop de pas ont broyé jadis en poussière. Dans une auberge où le vin rouge rappelait d'innombrables crimes. Et sur les balcons du dressoir, les assiettes, la face pâle, des vagabonds illuminés tombaient là au bout de leurs rêves. Dans l'aurore, quand les montagnes se couvrent d'un châle de brume, au carrefour d'un vieux village, sans amour, par un soir obscur, et le cœur qu'on avait cru mort, surpris par un retour de flamme. Un jour, au bout d'une jetée, après un départ, quand sont tièdes encore les anneaux de l'étreinte, des câbles, et que se referme sur la vide d'elle-même une main cherchant à saisir la forme enfuie d'une autre main. Un jour, au bout d'une jetée, partout j'ai cherché l'introuvable, dans les grincements des express ou les silences des arrêts s'emplissent des noms des stations, dans une plaine où des étangs s'ouvraient au ciel tels des yeux clairs, dans les livres qui sont des blancs
laissé en marge de la vie, où des auditeurs ont inscrit à la conférence des choses de confuses annotations prises comme à la dérobée. Devant ceux qui me dévisagent et ceux qui me vouent de la haine, et dans la raison devinée de la haine dont ils m'accablent. Je ne savais plus du pays mérituen péché, des choses simples bien sûr. Trop de fumée ont enseigné au port le chemin de la vire, et l'autre répignait d'impatience contre les portes des écluses. Ouvrez cette porte où je pleure. La nuit s'infiltre dans mon âme, où vient de s'éteindre l'espoir, et tant ressemble au vent ma plainte que les chiens n'ont pas aboyé. Ouvrez-moi la porte et me faites une aumône de la clarté où gît le bonheur sous vos lampes. Ce n'est pas le cœur qui manque, ni le désir assasié, mais la route qu'on y tire qui fait défaut tout à coup. Elle tient à nous depuis les premiers pas du départ. Notre marche la déroule derrière nous sans relâche. Mais quand finit l'amplitude, elle se raidit soudain, comme un fil de survolant, et qui rappelle à la terre l'incontrôlable ascension, l'immense besoin d'azur. Ce n'est pas le cœur qui manque, ni le désir assasié, mais c'est la route par quoi mon âme tient au passé. Les heures s'égrènent sans cesse de l'immobilité du temps, et dans le sablier, la chute sans fin recommence toujours de mes espoirs pulvérisés. Alourdi des douleurs humaines, l'heure s'écroule avec le sable et s'entasse dans un passé qu'il faudra de nouveau revivre. L'avenir n'est rien qu'un retour perpétuel sur soi-même. La vie qu'on reprend à l'inverse, un passé toujours ressassé, comme un sablier qu'on retourne. Au fond de tous les cœurs s'entasse, alourdi des douleurs humaines, un passé qu'il faudra revivre. Merveilleux prélude ébloui dans ces beaux matins sûrs d'eux-mêmes, quand persiste encore dans l'âme l'illusion des joies accessibles. Tout le meilleur de l'avenir se livrait alors sans défense, et l'aube qu'assiégeait l'orage était trop pure pour croire à l'ombre. Mes chemins enseignaient l'espoir, et je ne voulais rien savoir que cet environnement cher de mes rêves tronquant l'espace.
mais pas marquait dans la poussière une implacable décision dont personne n'aurait pu dire qu'ils ignoraient tout dans la vie. Qui donc aurait pu dire alors qu'une si glorieuse démarche apprenait la vie sur la pente douloureuse d'un Golgotha, et qu'en un retour repenti, ce pèlerin de la conquête ne serait plus qu'un vagabond cherchant ses traces dans le vent. Et pourtant, que serais-je devenu desserti de ton amour? La breloque dont s'éteint au souvenir le vestige qu'elle vivait du passé, ne vaut que son pesant d'or au plateau de la balance. Et pour t'avoir tant aimé, enchâssé dans ton étreinte, ce cœur que tu désavouais n'allait pas se rajeunir de l'or dont il était usé. Comme tout cela est court, quand je le vois par la fin, je ne me souviens pas d'avoir été vagabond, et je n'en crois pas la route et le vœu que je lui fis. Comment puis-je recenser, sans plus rien que ma mémoire, des passés qui s'intercèdent, un passé reptissé dans mes mémoires lasses? Je suis stable maintenant, circonscrit dans un exergue qu'est ce grand mur tout autour de la maison du retour. Que m'importe l'horizon et qu'il recule toujours devant celui qui s'y voue. Maintenant que je demeure à distance la plus grande, c'est ce que mon œil mesure. L'invitation au retour. Reviens au pays sans amour, pleurer sur tes anciennes larmes. Reviens au pays sans douceur, où dort ton passé sous la cendre. Ce que tu crus laisser mourir bondira de nouveau vers toi, car les pas sonnent sur la route du plus loin qu'on vienne vieillir. Tes recherches au loin sont vaines, puisque la distance et le temps avec soi ne permettent pas de rapporter ce qu'on a trouvé. Reviens au pays sans amour, à la vie cruelle pour toi, avec une besace vide et ton grand cœur désabusé. Aube. Toc, toc, toc. Les sabots cognent sur les pavés de la rue.
souffrir d'une aube qui tarde. Toc, toc, la lampe se meurt, et mon cœur inlassable, dont je croyais tout savoir, revient doucement frapper à la porte du rêve. Toc, toc, toc. Paysage. La nuit claire était l'insomnie. Le jardin porte un chant d'oiseaux, comme on se complaît à sa peine. Cela convient ma tristesse, dans la plaine, aux grands peupliers, semblables à des échassiers, immobiles sur une patte. Cela convient ma fenêtre, entr'ouverte comme une oreille, à l'écho de mes souvenirs. Serti dans ton souvenir. Pourquoi croire désormais à ce retour impossible? Rien de la fumée n'est plus se détachant sur l'azur. Dans la passe des bouées, ainsi que des feux follets. Mon Dieu, c'est là qu'est son corps. Seront dorénavant seuls à rappeler des souvenirs. Pourquoi marquer sur la route comme le poteau frontière de mon attente, debout, assignant du plus loin le retour d'un voyage absurde? La poussière est sur la route, des espoirs pulvérisés, que des pas broieront encore. De l'obstiné à l'espoir, le Père attend le prodigue. Ainsi, pieusement, mon cœur, serti dans ton souvenir. Sur le 45e, comme ta musique est vaine, ce soir, petit phonographe, tes mélodies sont figées dans la cire de tes disques. Il n'est pas, en ton ressort, de plus pressante détente que celle amassée dans l'âme, car la mer chante ce soir sur l'axe élu de mon cœur. Comme ta musique est vaine, ce soir, petit phonographe. Tes plus belles mélodies de tristesse et de gaieté ne nous distrairont jamais du danger dans le brouillard, de la peur toujours accrue, quand sollicite l'inconnu l'appel ému des sirènes. Comme ta musique est vaine, ce soir, petit phonographe, que peut donc ton répertoire de symphonies en conserve, sinon que faire danser et se prendre au sérieux le commissaire du bord, qui fait fi des philosophes en trouvant des inconnus par de simples équations.
Image géographique. Montréal. Au milieu de l'île, la montagne bombe comme un gros moyeu où les rues s'emboîtent. Caché dans un pli de la montagne, pareil à une arrière-pensée de la joie des parcs aériens, le cimetière municipal. Le cimetière est au fait une force centripète. Elle a raison, qu'ont les rues, d'aller tout à la montagne. La ville est sur le fleuve Saint-Laurent, comme une roue hydraulique en arrêt que l'eau s'efforce de faire tourner. Montréal est à jamais fixe dans le fleuve, en face de Longueuil, par ses grandes cheminées d'usines, plantées partout comme de gros clous. Le parc. Au parc où jouait mon enfance. Le malade comptait ses pas, soutenu par de belles femmes. Dans l'allée plus longue que lui, dans une allée jusqu'à sa mort. Ce fut là, autour d'un kiosque, l'avenir à jamais nié, et le bonheur tonnant pour nous dans l'équilibre des sursauts. L'eau jaillit par bonds du bassin. Ne dirait-on pas qu'il y tombe des pierres à courts intervalles? Un homme, chaque fois qu'il pense, pose ses yeux sur le jet d'eau. Un grand parasol de cristal s'ouvre dans l'air et se referme à chaque envolée du jet d'eau. Les arbres ont beau prononcer encore le serment tutélaire. Le passé vieilli et ridé tremblote sur l'eau du bassin. La vie s'est recroquevillée avec les feuilles automnales. Or, ce fut le soir sur les bancs, tiède encore de soleil. Aux lèvres, la rosée déjà. L'homme qui regardait le jet d'eau entendit l'ombre murmurer des phrases qu'il reconnaissait appartenant à sa mémoire. Des vers bien comptés, lents et chers, comme les pas du grand malade, dans une allée jusqu'à sa mort. Alors, seulement, il comprit. Pour pleurer, ce ne fut pas trop. De l'ombre amassèrent le coin le plus obscur du parc ancien. Les heures perdues. Non, ce ne fut pas celle passée auprès de vous, petite Marielle. Si je me souviens bien, l'air poussa un soupir, comme un coup d'éventail. Et après chaque aveu, vous fermiez vos yeux pour, au-dedans de vous-même, voir si c'était bien ça. J'étais alors si heureux de retrouver chaque fois deux miniatures de moi au miroir de vos pupilles. L'adieu
Ce matin de ton départ, c'est le souvenir ensemble. Pareil à une eau qui bout, la mer fumait au lointain. Puis le brouillard approcha, si près de nous l'horizon, que ta barque disparut à une portée de voix. La voile n'était déjà plus qu'un espace vague ajouté à l'infini de la distance, que j'entendais encore les mots qui devaient clore ton adieu. Or, quand la brume se leva et que reprit le paysage, la décision de ses contours, comme dans le champ d'une lunette dont on rétablit la mise au point, ta voile ne parvint même pas, trop petite, à distraire l'azur. Intérieur. Une horloge grand-père, oh ce cercueil debout et fermé sur le temps. Ce cadran pâle au fond de l'ombre, une face qui n'a plus d'âge. Le clavier, un rictus. Des croissants pour la fenêtre, une découpure d'ongles. Et le pendule se balance comme une hache à deux tranchants. Voyage. Le cimer entouré d'écume, comme sur du monde crachat. La fumée bondit soudaine, comme un lâcher de corbeau. Des remorqueurs costauds. La sirène sollicite l'inconnu. L'anneau de fer sur les quais, les anneaux de fiançailles, des marins morts pour la mer.